Jika kucing peliharaanmu mendengkur, jangan diberhentikan ya sahabat. Sebuah penelitian mengungkapkan bahwa dengkuran kucing berada dalam frekuensi yang konstan, yakni 25 dan 150 Hz. Suara dengkuran tersebut dipercaya dapat membantunya menghilangkan stres dan memperkuat tulang manusia. Selain itu, dengkuran kucing juga dapat membantu meringankan penyakit disnea atau sesak napas yang diderita anak. Fakta yang satu ini dapat kamu buktikan jika anak tidak memiliki alergi pada bulu kucing.